Ini pu kekatamu ngan. Iyabe tala naman pu king kapasalamatan dari Victoria Swing Pineda and family, Luciana Capili and family, Santos family, Edward Timog and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Eligio Angeles Jr. and family, April Ann Carbonero and family, Almario Juan and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Johnny Galang and family, Lourdes Macapagal and family, One Pine Medical Drug and General Merchandise, Jocelyn Noble and family, Jesusa Roque and family, Alexander and Arlene Rodriguez and family, Danilo Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Rico Sabado and family, Anthony Fernando, Bien and Shane Rivera, Joseph and Cecil Guanlao and family, Gary and Josie Ople and family, Mr. and Mrs. Arthur Pangilinan. Manalangin tamu naman at iyabe tala king panalangin para king special intention da ring makatuki: Abelardo and Lourdes Silo, Arnel Terrado, Janet Terrado, Angelo Nel Trenado, Ronald J. and Naiza Yumul, Mark Gio Hipolito, Mark Lester Tagle, Von Genesis Gonzaga, Jose and Caridad Pineda. Den pung kekatamung mag-offer ngening bengi, yapin la pu reng king peace and order. Yabe tala naman pu at ipanalangin para king malagwang kapaldanan dari Rogelio Taginod, Rayben John Carmona, Alexander Joseph Rubio, Emerlita Aman, Peter Mayer, Adoracion Manalo, Joseph Tomas Manuel, Digna Bernardo. Manalangin tamu naman para king alang anggang kapaynawan dari Isaac Timothy, Isabelita Bienvenido, Victorino, Beatriz, Ernesto, Joseph Anthony, Monsignor Jose de la Cruz, Eric Roque, Leonardo Reynaldo, Bernarda Dipna, Maria Vicenta, Pedro, Honabi Honorio, Pasiano Alegria, Jeffrey Abraham, Lucia Lennon, Narcisa, Andres Santiago, Antonia, Armando, at ding sablang kaladua king purgatorio. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagisnang simbang gabi, huwag nating limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kinagisnang simbang gabi, huwag nating limutin, pagkat tayo'y may tungkulin sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay nanggigising na, tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at magbangon, tayo'y magsilakad, at masiglang tunguhin ang ating simbahan. Ang kampana'y tuluyang nanggigising upang tayong lahat ay manalangin. Ang bendisyon kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting kawalung aldo na na ning kekatang pamagsimbang bengi neng Pasku, ding lagyu ding pamilya tamu mipapabanalan la. Uli na ning pamakiagum na ning Dios king pamilya tamu. Kapatad, bayu ta maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, kekata pang aduan ing kayang pakalulu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan, idala na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king Ligaya king Dios, ligaya. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, ngening milalapit na kami king kayaldawan ning pangabait ning kekang Anak, ikaming talasuyu mung e matampa, pagkaluban na ke sanang pakalulu ning amanung migpakumbabang mibait king Nuan a Virgen Maria, at mekisaut busal mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ing Ginu nganang makibat, Lawan yu, parala ke ing tubud ku, ba nang isadya ing dalanan ku. At ing Ginung pagdulapan yu, kabud-abud lungub ya king templu yu. At ing tubud a mate yu nang penganayan, datang ya, wa, datang ya, at ihayag na ing kasunduan ku, nganang sasabi ning Ginung mayupaya. Ninu ing magwanta king aldo a panyatang na? Ninu ing mitagan makatalakad potang palto ya? Uling ya mangari ya king api ning platero at king lihi ya ning mamipi. Lukluk yang antimong platero at maglinis pilak. Dalisayan na la ring paring palipi nang Levi, at dalisayan na lang anti king gintu ampong pilak. Ban kaybat dang medalise, makapidaun lang ain king Ginu, antimo nung makananung sukat marapat king anti kanyan a paralan. Matanggap lang matula king Ginu ring ain ning Juda at ning Jerusalem, antimo kanitang minuna. Antimo ing merapat karing banuang malambat nang milabas. Akit yu, bayu ya miras itang maula ampon makapangilabut a aldo ning Ginu, itubud ke kekayu ing propeta Elias. Ibalik na la lub pasibayu ring pengari karing anak da, at ding anak karing pengari ra. Nung ali, king panyatang ku, ipagpake ing labuad ing metung a sumpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat, salamat, salamat keka, O Dios, ing amanu mu dimdam mi na. Salamat pu, salamat pu. Ginu, ipabalu mu la kaku ring dalan mu. O Ginu, ituru mu la kaku ring daklat mu. Iyanad mu ku king katutuan mu at ituru mu ku, uling ika ing Dios a talapagligtas ku. Ing Ginu mayap ampon makatuliran ya. Tuturu ne ing daklat karetang malilili. Tatayran na la ring pakumbaba king ustung daklat, tuturu ne ing dalan karing maluka. Katapatan la ampon lugud ding sablang daklat ning Ginu, para karetang tutupad king kasunduan at pikaburian. Ing Ginu, makasadya yang mikakaluguran karetang atin takut keya, ing kasunduan na lalantad ne karela. O Ari ding sablang bansa, at pagmulan ning pamisan metung, ampon kasalpantayanan ning kapulungan, datang na ka at iligtas me ing meto ketawan, a lelangan mu ibat king alikabuk. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miganap ing panaun para king pamanganak nang Isabel, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalitan da ring siping nang bale at kamag-anak ing maragul a pakakalulung pigkalam na kaya ning Dios, at mekisan metung la kaya king tula na. At mepalyari king kawalung aldo, dinatang la ban sirkumsisyonan de ing anak, at pamalagyuan de sanang Zacarias kalagyu nang tata na, dapot sinabi nang ima na, "Ali, e Zacarias, nune Juan ing maging lagyu na." Sinabi ra kayang, "Alang mayaus king lagyung anti kanyan king kamag-anak mu." Sininyalan de ing tata, kukutang da nung nanung buri nang ipamalagyu king anak na. Minyawad yang pisusulatan at sinulat na, "Ing lagyu na Juan." Mengapamulala la ngan, uling kanita mu rin migbalik ing kagiwan nang magsalita. Mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning maragul a takut ding siping nang bale. Mibalita ing egana-gana king kabilugan a bulubundukin ning Judea. Ding sablang mekabalita, pibule-bule ra iti king lub da, ngara, "Nanu kaya ing paintungulan ning anak a iti? Pablasang masalang bina king ing upaya ning Dios mamantabe kaya." Ing mayap a balita ning Ginu. Mipuri, mipuri, mipuri ka, O Ginu, ding amanu mu dimdam mi la. Aleluya, aleluya. Kaniti pung kawalu nang aldo ning kekatang pamagsimbang bengi, muna, palakpakan tayu pa ing Ginu. Mayap a bengi pu karing sabla. At timong dati, kayabe la naman king kapulungan tamu, king pamilya tamu, detang sisimba keng lual. Palakpak na kamu, mayap a bengi kekayu. Ay, wa. Papaltak-paltak la ing karen, malakpak ne pu. Kawalung aldo. Pila nang aldo, Pasku na. 2, 3 days na mu, Pasku na, ne pu. Babaun nang Pasku, ali pa, ne? Balamu melisangan pasibayu. Kanita ing amyam, parimla na. Ngeni balamu melisangan bagya, ne? Kanita, anti disperas pa mu, magsadya no reng tau, ne? Mapilan kaniti, ning kay kutnan ku la, maganda ko po? Atin ko pung handa kanyan ngening Pasko? Sabian da, magsadya kayu? Ditak pu, ngara, ne? Agad dang pakibat, ditak pu. Ditak agyang makananu pu mag-Noche Buena ing pamilya. Ning kay, magsadya kayu pu? Ay, manorder na kami mu pu online. Ay, sosyal, ne? Online pa mu ing karelang pamangan. O kaya sabian da, ala ku pung maglutu, ngara. Maghanda kayu pu ngening Pasko? Ditak, ngarang agad. Kayaliwa na pu ning Pasko ngeni, ne pu, dati, anti disperas pa mu, mamaw na kanyan Pasko. Nanung bau? Ning kay, magsadya na lang latik, ne? Nakaburi keng bau na ning latik. Uling magkalame la ngan, babaung latik makanita. Atin lang kalame, ubi. Itang ubi dinan den dita kadalayap, naku kaburi kanita, ne? Balamu mamarandam ku, banta dinan da ku. Aldo-aldo ating pamangan kening lamesa. Salamat pu karetang mamie, ne? Neng kaya na pu pangarakal. Bila-bila, o. Pero pamie ku mu rin. Sinabi ku karening kayabe, ipapawir masisira, karakal, magkasakit dugu ngaku, ne? Tang balamu piyestang andaan, at dumalan ka, metung pang karanasan, potang piyesta, potang dumalan ka king metung a baryo, babaung dududu, ne? Naning dududu, asado, menudo, salsyado, mechado, ne? Makanita ing ababau mu. Ngeni, balamu, tauli na yata. At makanyan mu naman, itang nigang baka ampong manuk, kastanyas, at deng baung prutas. Nya pung malati kami, deng mansanas, malagad la mu. Ngeni, misadu nang talamak, ne? Potang menyiklaud kami, atin keng aginaldo, munta ke pa agua-agua, sali keng mansanas. Itang mansanas, e me mangkanan. Bawan-bawan mi mu rugu pati ngapun. E me mangkinisan kanan ka, bawan-bawan mi mu, kaya ba't kami miageng bag mu, ne? Ampong makanyan mu naman, pakabawan mu mu, rening prutas, balamu, ay babaung Amerika nga mu, balamu minta na ka Amerika. Pati ba ing imalan, singut-singutan me ing imalan mu, bau ya kasi, e. Pati retang balat sapatos. Ngeni nanang bau, ngeni na babau, kanita pu alcohol, ne? Uling disinfectant. At makanyan mu naman, ngening kaurasan a iti, tapin, magsadya tamu kaniting panyatang ning Ginu. Dispiras pa mu, babau nang Pasku, kaninu? Kang San Juan Bautista. O, nya binggitan ku pu reti. Ane pu kausapan a tiyempu ing mebasang ebanghelyu, tungkul ya king pangabait nang Juan Bautista. Iti ing mumunang pamagsaya, bayu pa datang ing maulang aldo ning pangabait ning Ginu, ne? Kang Juan Bautista, babau nang mipangakung Kristo. Bau ya pa mu i Juan, aliwa pa talaga ing tune putahe. I Juan Bautista, anti ne mawaring makaranup a bau king laus lub nang tau ning Apung Ginu. Bau yang alang bayad. Ing atyu ku pu makabebe, potang dispiras, nang ulam, nang pamangan, San Juan Bautista ngara. Ot San Juan Bautista, o ining kaya. Me makamate la pung babi, potang dispiras, e wari, ne? Itang daya, ampo itang butul-butul, lele ra, dinuguan da, tidtad da. Nya pu't kaya pangabengi, agyang aku pu dispiras, pakanan da ka, kanan mu, nang ulam tamu, San Juan Bautista, tidtad ita, dinuguan nu te, pero manyaman e, wari. Pamau ya pa mu. Mekabau na la ring tau king siping dang bale, ri Zacarias, kining kekatang ebanghelyo. King aldo masirkumsisin ing anak, mekipag-celebrate la at abe ne ing pamagusyoso ra. Iti pin matuang mebuktut ya at menganak, ning kaya mahilig dang makipagusyoso. Deng siping dang bale, pekibaluan da. Nanu kaya itsura ing anak? Biru mu, 80 anyos ya pu kanu, agpang king tradisyon. Inyang manganak ya i Isabel. Nanu kaya itsura ing anak na? Pota kulubut ne pin tambing a lupang. Rane? Ning kaya, ori ning kekatang Pilipino. Aliwa ing naturalesa ning anak. Alimbawa, mibait yang alang gamat, o kaya albino ya. O kaya, lawen yu, ating kapalyarian, akay la mung magusyoso. Kasi buri tang abalu, nanu ita. Kening gospel, ing mepiping tatang i Zacarias, bigla ya pang mekapagsalita. Nya pin, o ita, lalu la pang mengapamulala. Aduang bage malyari tang dinan pansin king pamabait nang San Juan Bautista. Number one, ing lagyu na ning anak at ing kutang ding sibing bale tungkul king kayang paintungulan, ne? Ing lagyu na Juan. Mumuna, deng usisero, nanu ing ipamalagyu king kayang anak? Zacarias Junior. Ali, e makanyan, nganang Isabel, Juan ing ipamalagyu ta kaya ba? Ala ka mang kamag-anak a makanyan a lagyu. Ing ama nang Juan, as ne pu kasanting a buring sabian, Yohanan ngana ning Griego. Uling ikit da ing makapagulala nang kayapan. Hanan is gift. Yahweh, ya pin ing Dios. Makamal a regalu na ning Dios. O ita pin buri nang sabian ning Juan, e. Pauli na niti, dakal la karing siping bale ding mekipagsaya kari Zacarias ampong Isabel. Mekabau la. At pamamie pang lagyu, aliwa mu ing panaus mu kaya nune nung makananu neng biayan ing lagyung iti. Sabian ku pu kekayu, balang lagyu atin yang kabaldugan. E wari, balang lagyu. Nya pin ing Apung Ginu, neng kayu ning atin yang lagyu, istung e makagpang ketang future o maging mission na ning tau, apalitan ne. For example, nanu ing mumuna nang lagyung Pedro? Simon, ne wari ne. Manibat ngeni ausan da kang Pedro. Pedro, buri sabian, batu. Babo na niting batu, italakad ke ing iglesia ku, ngana. King Matung Tipan, i Abraham. Dati Abram ya mu yan. Nanu ing Abram? Father of nations. Ba, Abraham, father of all nations. Makaya mu naman, i Levi, i Mateo. Nanu ing buri sabian? Sinner, sinner but chosen. Potang e maging tapat, sinira me lagyu, nga mu. Nyang kekatang tema ning Pasku, mika banal yang lagyu ing kekatang pamilya. Kasi keng pamilya, importante ya pu ing lagyu tamu. Nya pin, atin tang amanung pepabanglu ne ing lagyu tamu, uli na nitang karangalan a binye mu kaya, siguru dening dakal a honor, deng kaya dakal a awards, ay, pepabangluan ne ing lagyu tamu, ngana. Pero kabaligtaran na nita, istung matsura ing milyari, sinira me ing lagyu mu, nga mu, ne? Sinira me ing lagyu ning pamilya tamu. Ay, potang megalang marine ka, makanyan. O kaya naman, ngeni, mekiabe i Jesus king kekatang pamilya, ing pamilya tamu mipabanalan ya. Ketang kadua, nung nanu ing kutang, nanu kayang maging future ning anak? Mekabau na la, dapot mekatakman ali la pa. Nung inya sa at mangutang la, nanu kaya? I Juan Bautista, ing manyaman a bau, pero aliwa ya pa iya ing mismung pamangan. Dapot ing maulaga, king panyatang na, aparatang no gana rening bisitang makipangan. Deti e la mipaindatun anggang e la makatakman king pamangan a sasadya na ning Apung Ginu, ne? Ita mu deting bisitang e mipaindatun. Lon yu, king kekatang pamagsimbang bengi, makabau ta pa mu ring Apung Ginu. Obat mu simbang bengi, potang agyang bengi, agyang anak adis oras, anak ata karakal sisimba, ne? E de na ko man pu kakayan. Pero importante, o yan ing diwa ning Pasko. Makabau tamung aliwang bau, ing bau na ning Dios, ne? Potang simbang bengi, mibabayu ta pangatau, maging maganaka tamu, maging patient tamu. At the same time, tapin maging malapit ta king Apung Ginu. Sana papanatilian tamu yan, ne pu. Potang ating makibat king pamangailangan ding kalulu, sasaup tamu. At potang ating ayuda, agyang tatanggap tamu, mabiasa tang pasalamat, ne pu. Potang mayari la king pamag-aral, makapag-obra ing metung a kalulu, at lon yu, antimong maragul a tula yan. Potang ing future, mibie karela. Lawen yu, masaya ku karetang mipasar a teacher lately, nya pung makatuglaling la reng teachers, pila reng binless ku, ne, atlu la pu ata. Salamat, congratulations kekayu, teachers, ne. Neng kai, want, take care la mu. Misan la mu meg-test. Atin kung balu, e wari, mekatapulu yata rugu meg-test. Kaybat na ning apulu, kanita ya pa mipasar. Ba, reni, taga Kabetigan la, misan la mu megpag-test, mipasar la, ne, nya pasalamat la. Buri ku sabian, ining future, babie ing lagyu yu bilang teacher, nurse, o nanumang profession, ay mugit ke nung nanu ing future a masanting. E mu king sarili yu, nune pa naman king kekatamung barangay keti. At potang mayari la keng pamag-aral, makapag-obra la, lawen yu ing pamag-aral ya pung babie. Balamu, dangalan kekatamu, tas na kauri. At ning kayagyang anak yang construction worker, pasalamat ku, makapagdoktor la, ne? Kanita ating metung a janitor. Janitor ya, meging abugadu ya. Male tamu deng anak kareti, king pamagsumikap da, talagang lalu la pang mipanuan. Potang laban king mabait a krimen, kalupa na ning mangapaliari ngening kasalukuyan, makapag-witness ka, ngeni ating matapang a tumestigo. At sana pin, pagpatuloy tamu yan, akakit tamu ing masanting a paintungul. Keng gobyerno, atin e paituksu keng suhul o corruption, deni ilang babie gana o inspirasyun king bie tamu. I Juan, makapagmulalang regalu ibat king Dios, nganing buri nang sabian. Itamu ing lagyu tamung Kristiano, talatuki nang Kristo. Nung biayan taya mu itang lagyu a ita, ay karakal tamu asalba, talapangabus nga tamu. Nanu ing paintungulan na niting anak, nanu ing paintungulan tamu, detang sinabi ku, mapilan lang alimbawa, ing manyaman a baus sumangid na niting Paskung pakiguanan tamu. At katataulian, deni pung kekatamung tatalaga king kekatamung misa, ila pin pu reng magmantini king kapayapan, peace and order, deng sektor kareng peace and order. Abe da sa reng kapulisan, kitang ku, mimbira kami, e pu ata mekaratang. Deng kekatang traffic enforcers, la na reng barangay tanod tamu keti Kabetigan, ne? At deng magmantini king kalinisan at kalikasan mu naman. Kanita, asta ku katakut kareng pulis, ne, uling atin lang baril. Balamu babarilan da kang babarilan. Takut ing mangimbabo karela, uling balamu mu, ita pu, ing karelang pamamakibat, karahasan. Mikapuntu, maselan. At aku pin, keni kukutang ku nung nanu la reng krimen mung sagut da. Ala naman kanung mangaragul a krimen. Simple-simple mu kanung pate, makanyan, ne? O kaya retang gulung lasing, deng maglasing, makanyan mu kanu, keti. Pung ala namang manlubata, tahimik, payapa tamu. Salamat karing kekatang barangay tanod, magmantini king kekatamung kapayapan, king kekatang barangay. Sana sundu tamu yan, ne pu. Para king safety at kapayapan, magtiwala tamu karela. Sana pin, ing kekatamung barangay, ing kekatang komunidad keni, lalu lang sumulung bilang metung a pamilya, king pamangalaga, pamagmantini king kapayapan. Ing Apung Ginu, bendisyunan na kata ngan bilang metung a pamilya. Amen. Talakad ta pu ngeni, at ipasiag tala king Dios ding kekatang panalanging pangmalda. Kapatad, manalangin ta king Ginu, kambe da ring kekatang kapagnasan, ban ing Dios ipagkalub na la reti, karing balang panalangin ngatang makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan tayu pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing pamuntuk ning banal a kapulungan, ampo ning gobyernu, tune rang ipakit ing ganakan ning Dios, king kapamilatan ning lugud ampong pamanyansad king kasuyuan ning kekatamung balayan at ning balayan ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban apakamalan taya ing Kristianong lagyu mu, ampon dignidad tamu, at mibie-bie tamung nayun karing pangaku ning binyag tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding familia, ibayu ra ing lugud, pamisan metung ampon lingap da king metung at metung, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding masakit, tanggapan da ing kasuyuan ampong kamasmasan ibat karing manalangin ampon pamatabang pusu ring familia ampong kakaluguran da, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding meyangu na bie, milub na la king pibale-bale ding Ibpa tamung atsu king banua, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Panalangin para karing magmantini king kapayapan. O Dios Ibpa mi, megibat kami bang mangisnawa king kapayapan. Parati mu ke pu sanang antabayanan king obra mi, bang king mika kapayapan, kaayusan at kasnawan ding tau. Panalangin mi la ring sablang kapulisan, magtrapik, magmantini king kalinisan, lalu na ring leguan ning kalikasan, ban tune pin bibie-bie king payapa. Apagtanggul ing katuliran, lalu na karing milalipustang maina pakakalulu. Ing sanang bie daraun mi maging katanggap-tanggap ning kamalan mu. Deti pu, ipanalangin mi king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung Dios, ing bie na San Juan Bautista, gagana keng mukyat king lalung matas a uri ning kabanalan. Katuan mu kami king kekang Espiritu, kabang magobra kami king kasuyuan ning balayan mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, makapanaplak la sanang ganap keka reting yayampang mi king kapanyamban, ban ming apagmasusian king malinis a kapilubluban, ing penamilin at likuan na kekami ning mengabus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang. Dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya neng Juan Bautista ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e man lugud na kekatamu, kitmuan na katang tula ngening pagsadyan tayang mipnung kapakumbaban ing kayang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig pakabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, ikami ngan, ngaming magkanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting daun king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. At makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at ing alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya pu ing misteryu ning kasalpantayanan. ngening gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu keng matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. At mapangbaba ming pagamu-amu, ikami ngang sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miging apiasa king lugud, kambe nang Papa Leo ka-14 a kekaming Papa, i Florentino a kekang Arsobispo, at ding sablang pari. Ibpa, ganakan mu sa reting anak mung tinipun kaniting kaurasan, ikeng bang sinimba, ding kapatad ming pasalamat, papanalangin, masakit at miyaung na bie. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Joseng malang esposo, ding sablang santo tinupad mung kaburian king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Espiritung Banal, sablang ligaya at dangal keka, o mayupayang Ibpa, angga king alang angga. Ing Dios Ibpa tayang malugud at maganaka, manalangin ta ngening mipnung taimtim king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kabang panayan ming panyatang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit ta pu ngening misasanmetung ta ngan king kapayapan. Kapatad, oyni ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ta pu itang sablang lalapit, tatanggap ampon sasalpantaya kaya, Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang pamananggap mi king sakramento mu, dagdagan nang lalung sikanan mi, ban king panyatang ning talapangabus mi, matampa mi yang salubungan karing dapat a mayap, at panginturiran tanggapan ka ing ablas ning kanuanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin karing familia king panaun ning simbang bengi at Pasku. O malugud a Dios, kaniting banal a panaun ning Pasku, aduan mi keka ing bendisyunan mu la ring sablang familia. Mananu na sana ing pangamakabuklat a pilubluban Maria, yang maging inspirasyun mi, ban ibili mi ing sablang kapanaligan mi keka. Mananu na sana ing tetagan na ning pilubluban Jose, yang munye kapanayan kekami, karing pinandit ning kaligaligan at keyalan kasiguraduan. Mananu na sanang ing bie nang Jesus, yang manyalangi karing sablang familia, kambe ning Espiritu Santo, ning malasakit at lugud. Mananu na sanang ing grasyang makapakilus king banal a familia, lumwalas ya, ban kaulan na la ring sablang familia. Iti ipanalangin mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. O banal a pamilya ning Nazaret, pisanmetungan mu ring pamilya mi. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Dakal pung salamat karing sasaup ampong mag-donate. Ating meme anonymous, 500 pesos. Makami naman, Nelson Chinbe, 5,000 pesos. At dakal a salamat, papalagyu de pu king karelang pengari, minuna na Martin Mercado, meme pung 100,000 pesos para king pagawa tang sound system, ne? Nya pin, ating abanggit ku, come January, ban tala pa sumama sining kekatamu pung sound system, magpiesta masanting a masanting ing kekatang sound system, ne pu, pagawa ta ne. Detang bisa pa pung mag-donate, welcome la pa pu, ne? At salamat kari Sister Vicky Swing Pineda. Tambi ne pung merienda ng amanuan ku, ne? Birthday na pu bukas, papangadi tayu. Happy birthday pu. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupayang Dios, ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi dane, meta na king kapayapan, masayang manaya king panyatang ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow.